Awˬ lawn peuˬ te lawˬ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 22 nyi le, yaꞈ nyi lehˬ 22 nyi 5 ha pa awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 21 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ laˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ ti tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ. 21 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ law k'o teˇ ha ve aꞈ 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ peuˬ aˉ leh sawˉ pawˍ le 23 nyi taˍ leh 27 nyi 5 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ 70% taˍ leh 80% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ, ภาคอีสาน hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ hawˉ teˇ taw le hk'e te leh กรุงเทพ hpawˇ hk'a gaˬ gu hehˉ leh faꞈ k'oˆ ve law le 23 nyi taˍ leh 27 nyi 5 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve awˬ diˬ lonˉ le awˬ g'aˇ hehˉ taˆ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ hehˉ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 23 nyi taˍ leh 27 nyi 5 ha pa miˬ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ jaˇ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ taˍ cawˇ ve naˉ, 23 nyi taˍ leh 27 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ luꞈ la ve, iˉ kaˆ teuˇ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve, miˬ paˆ ve, miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˉ leh faꞈ ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ ceˇ. Le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ gu hehˉ gu faˍ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, yaꞈ shawˉ le chi teˇ hkui hk'a gaˬ mvuhˇ cha hehˉ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw kaꞈ haw ve yoˬ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ le gu hehˉ aꞈ ceˇ mehˍ le mvuhˇ shawˉ taˇ vaˇ law k'o mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ lawn k'o lehˬ mvuhˇ yeˬ taˍ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ taˍ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Gu hehˉ gu faˍ taˍ k'oˆ ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi tuˉ k'o maˇ jaˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ 23 nyi awˬ hk'aw lo gu hehˉ leh faꞈ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o haw ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ lehˬ hkehˇ la ve le. Haw ve awˬ shaˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 34 taˍ leh 37 องศา awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o haw ve awˬ shaˉ lehˬ a ciˉ hkehˇ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˆ a laˇ k'o lehˬ le teˇ pawˆ k'awꞈ haw k'ai ve le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา awˬ te chi teˇ hpaˍ gu hehˉ leh faꞈ ceˇ mehˍ le. 23 nyi taˍ leh 27 nyi hk'a gaˬ naˉ, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Gu hehˉ leh faꞈ k'oˆ ve law le a ma te le k'oˆ k'o, g'a faˍ taˍ cawˇ ve lehˬ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve naˉ, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la, iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le gu hehˉ leh faꞈ ceˇ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le k'oˆ k'o le อำเภอเชียงดาว hpawˇ ceˇ mehˍ le. เชียงดาว hpawˇ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ gu hehˉ a mehˍ. Peuˬ aˉ law k'o le แม่อาย hpawˇ kaꞈ ceˇ le แม่อาย hpawˇ, แม่แตง hpawˇ, อำเภอสะเมิง อำเภอพร้าว อำเภออมก๋อย hpawˇ ceˇ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la, iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ nga k'ai tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ gu hehˉ leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ nyi le sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ hk'e teˇ yanˇ htaˇ จังหวัดเชียงราย hpawˇ kaꞈ nuˇ awˬ a hpeu แม่สาย hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, iˉ kaˆ luˉ luꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve hk'aˆ hk'aw lo le iˉ kaˆ luˉ luꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ mehˍ le. แม่สาย hpawˇ kaꞈ a lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ 100 เปอร์เซ็นต์ toˉ k'o luꞈ la oˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'awꞈ le hk'e k'o, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hk'e taw maˇ jaˇ heꞈ le, mvuhˇ yeˬ hk'e taw taw maˇ maˇ jaˇ heꞈ leh awˬ iˉ kaˆ luˉ luꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve chi hk'e teˇ hpaˍ tcuhˉ caꞈ maˇ hpehꞈ heꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ pawˍ ve kaꞈ vaiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, a nyi htaˇ le แม่สาย awˬ บ้าน le ถ้ำผาจม k'oˆ ve a hpeu แม่สาย จังหวัดเชียงราย hpawˇ ve kaꞈ hehꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh awˬ hehꞈ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ luˉ chi veu laˇ leh hk'aˆ hk'aw lo kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ luꞈ la ve ceˇ. Luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, เชียงราย hpawˇ kaꞈ แม่สาย lawˬ iˉ kaˆ le ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ chehˇ ve hk'e le, le แม่สาย g'uiˬ maˇ k'oˆ naˍ kuˉ g'uiˬ kaꞈ iˉ kaˆ le, iˉ kaˆ yaꞈ la taˍ ve iˉ kaˆ lawˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ tawꞈ ma naˉ le naˆ tsuhˇ สารหนู leh สารตะกั่ว teˇ hpaˍ awˬ leuˉ cawˬ maˇ leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve tehꞈ k'oˆ leh, sa taˇ hpawˇ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve kaꞈ naˉ, สติ teˇ mehˍ le เชียงราย hpawˇ แม่สาย hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ แม่สาย g'uiˬ iˉ kaˆ luˉ tawˆ la leh iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ k'o naˉ le แม่สาย g'uiˬ iˉ kaˆ maˇ daꞈ kehˬ ve ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ hk'awꞈ taˇ naˆ keu le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ law k'o daꞈ maˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e ve iˉ kaˆ luˉ laˬ naˍ maˇ shiˍ naˉ le mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'aˇ suh. Hk'e k'o hkui tzuhˆ la ve hkui cheꞈ la ve mehˍ, awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ la ve faˆ tzuhˆ a naˍ teˇ hpaˍ htawˇ hpehꞈ k'ai la ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ taˍ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ lehˬ, neˇ hui maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve le to nuˇ to shaˆ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve vuiˬ maˇ k'oˆ meh caˇ laˇ teˇ hpaˍ iˉ cuˬ ku tawꞈ ma teˇ hpaˍ htawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o yawˇ hui chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'o, neˇ hui yehˬ hk'aw teˇ hpaw loꞈ la ve mehˍ le. Hk'e k'o aˉ k'aꞈ aˉ tzuhˬ yehˬ hk'aw kaꞈ le peuˬ le taˆ le taˇ te chehˇ, hk'a dehꞈ gu tzuhˇ chehˇ kehˬ kehˬ lehˬ te chehˇ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ g'a laˬ laˇ k'o laˬ jaˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw le vuiˬ maˇ k'oˆ meh caˇ laˇ iˉ cuˬ ku tawꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hoˆ chehˇ, aˉ k'aꞈ paˇ awˬ hkuˇ nyu tehꞈ leh tcuhˉ ve biˬ doˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ yehˬ miˉ hoˆ g'a ve awˬ hk'aw lo keu yehˇ le awˬ lawn k'o, hkuˇ nyu hk'aw le hkuˇ nyu awˬ hoˆ hoˆ a ve awˬ hk'aw vuiˬ maˇ k'oˆ meh caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpaw chehˇ a la ve le. Hk'e k'o luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui yehˬ k'a hk'aw maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon naˉ สติ taˍ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ lawn peuˬ teˇ tawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.